Bhalig na slúite go scitamínach a méil áhan léirigh faoi bhrád Pádraid na féile Pádraig. Pobliad sa a hiag an grán góirí agus górthaí molta na féile. Mollan óige agus bhí ferimóí óga na dúthaigh le feiscid go téan an ón rábhlíonn na COVID, vaccíní agus piochanna. Gan trácht champántas cumasach na malaríní agus an slua lúpathe ráirí fenangatí. Is tócha bíon spirit úntaach timp na háta lá le Pádraid de bhar an prád agus gach éing búla lena chéile agus a héad. Tugn sé deiste muinte na háta pí a dráíocht dhéanamh agus pí sport bheith chuma agus gan áras bíon creaúnta buinte leis chuma agus súnta go rud a dtíine eiscin tríis bailthe le chéile. Bhí ceann beagnach agrathe go son gábhíon hin. Agus bhí mar chun bheith láin seo agus bhí dímá mór an Nuacht rimar an éachar le chéile agus súnta go rud a bhfuil léachtar tata leis le chéile rí sem míana. Ach héad an ré a dúigh an sa inmh agus an baile fé scá turbíní gaothe go an bara na Healy Rays Greta Thunberg agus an Tara Eamon Ryan i bípa chéile. Níl éon dat fahearcha an fphobal an sa i lena turbíní. Siam siacht, sléip agus sonas den sca mar is gná ón bróiste is cruthaíoch in éireann.